لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة، باب في الأيمان والنذور. Lenko ga girna noxo be ken na, حكم المال في النذر, naburen kiten ŋa tekkendi. Amma ikhwani, sado garno, ken koto da koy tekken ŋa, a wa taxandini karagoya. An ga na taxandi ku karagi kiten tu, i do tekken kite su ga da Alla wa jabini. Xa an ga ma taxandi ku karagi kiten tu, an ga toxo la saminte. O wa sagana di lenki tekki hanan ni kannan xaxay النذر المطلق, tekki lawarante. Sere nanti, لله علي نذر. Tekke wa Alla danŋa ni n ke kamma, nxa a ma ho toxon koni, لم يسم, a ma ho toxon koni. A ma ti salle, a ma ti sume, a ma ti sadaxinde, a ma ti hiju, a ma ti umra. Tekke wa Alla danŋa ni n ke kamma. I wa tini ke da النذر المطلق. Sere ga na ra an ŋa sasa, i ke tegu Alla danŋa ni. I ti tekke wa Alla danŋa ni i ke kamma, nxa i ma ho koni. An ga ti na kaman danŋa na عليك كفارة اليمين, kunanden kafara ŋa n kamma. Warna ma ho toxon koni an ga ti na na dabari. Kunanden kafaran tu inte miskinu 10 ni yigandi, walla ni heto ata, walla kome ga maxa na kome xanne horo. Ku sikki ga ma kitan maxa bito sikki ni suma, an ga ni mera batundi me a sirenni, an ga ni hatame ga hontay. Tekki hillandi wa tini ken da نذر اللجاج والغضب. Butten ŋa ken tekke. A do me xosonde. Masalan, an do sere da me kuta honŋa. An ga munda an xalle ken ɲa tonŋun ŋa. Walla an ga munda na xalle ken ɲa garen ŋa. Walla an ga munda na sere wara hoy go gollen ŋa. Walla na hata baka hoy go maxa. Sahih. Masalan, a ga da me kuta, ke ɲa lenki, ke ta ɲa, an ken ta ma ɲa. An ta gana a ga ma ɲa lenki su, a gana ɲi ke ga ma ɲa lenki su, i tegu ke kamma. Sahih. Walla i ga ma ke ɲa lenki su, i tegu ke kamma. Amma ri me kutanden do gajaŋe ɲa di. Kebe hakene ke an cuganden, an ga sugandini kafara ndo ho ke ɲaŋen kamma. Misali, o da me kuta sasa. N ke ti ke ɲa lenki baane nta ma ɲa, n ti delle ɲa ni maxa ke ɲa ta ma ɲa, n ta gana ga ma ɲa lenki su ŋa bito sikki sumunu. Sasa n famu nda ni n tonŋu ke a sabati na kaman xa garen sabatindi. Sahih. Idan, fi'lan, janka a xalle ke a ni tonŋun ŋa. Idan, ŋin cuganden di sasa, sume ke me naxa ni, a do mani, a do kafara ndo me naxa ni. Sahih. Ho gari butte ŋali hala ɲa kamma, a do ku ɲa moxonu kamma, i wa tini ken da نذر اللجاج والغضب. إذن هو مخير, ken kama ŋa a sugandinte ɲa ni, بين فعله, a golle me naxa ni, وبين الكفارة, a do kafara ndo me naxa ni. Sikkandi wa tini ken da نذر المباح, tekki dagante. Ŋa min doro ke londi lenki su, ŋa bito sikki sumunu. Ŋa min dan kutte hunu rondi lenki su, ŋa bito sikki sumunu. I ga mi yaqqe ŋara lenki su yo bito sikki sumunu. Yani, ho dagante a do makruh. I su a ro no yere. Ke ga be hakene ke wo na ti, an ga n cugandiyen di xadi. A ga na liŋa nda an ga ti kebe, an ga ken dabarina. A ga na liŋa nda xa, an na ken toxono, an na kafara dabari. Sahih. Idan, sikkandi ni ke ya. Naxatandi ni kannan xaxa, نذر المعصية, Alla kute tekke. I ke tegu mi ga da xaburun ŋa, mi ga daga xurusindani. I tegu mi ga daga ke ɲa wolin xaburun tetten ŋa. I tegu mi ga di saranan kuta. I tegu mi ga da sallen toxonon ŋa. I tegu mi ga da ke ɲa, o na ti maxa dabari. Sahih. Amma yala kafara wa kaman kamma, honu daga i ti kafara nta kamma. Hono ga ga ti, i ti kafara ŋa kamma. Idan ho sira na kafara bugandi. Amma a ga ti tegu kebe, amma ga ken dabari. Karagande nadru tabarrur, mana nadru ta'a, bate ŋa ken tekke, a taxanni hillo, mutlaqa ado muallaqa. Mutlaqa ni kannan kaga, i tegu yo bito sikki sumuna Alla da, i tegu yo jage kursini Alla da, i tegu yo tampillara kanŋe sallini Alla da, kamma jongi hohoya. Hellande nadrul muallaq, watunte maxa gana saha su yo bito sikki sumuna Alla dangani. Terana yi maxa joronten na gana ri su yo xaso sumuna Alla dangani. Sahih. Iyo kunŋa, i konto kila kita ke bali gana gagi dangani su, i wa wujunu 10 sadaxini Alla dangani. Sahih. Idan kebe hay kene ke gella ho hana ke ganani. Nadrul mutlaq a jonginten ta hohoya. O na ti, yalzamuka alwafa, timmande ŋa an ke lejimine be ti ke ya. Idan yerantan cugande de timmande ɲana lejimine. Sahih. Hillandi ke an ga ra kebe jongi sarti ŋa gana ɲa an terana li, walla ke ŋa an bali ŋa ge, walla ken xawara. O na ti timmande ŋa lejimine gadi. Sahih. Idan intabihu, a gana i naxatu hana ke ayi. Timmande nta lejimine, xayre timmande ɲana lejimine. Nadru ta'a. Anday nadrul mutlaq, o na ti kafara ɲanan kamma sugandin pinte yere. Nadrul lejaj wal ghadab, kutanden do gajanŋen do butten ni kebe garni, an nan cugande ɲa de. An ga tanga kebe dabarni, walla kenga hanna kafara bugandi. Sikkandin xaxa nadrul mubah wal makruh, an gan cuganden di non xay. Sahih, imma an ga tanga kebe dabarni, an na ken dabari walla kenga kafara. Naxatande nadrul ma'asi, Alla kute tekke, an tan cuganden di non ŋa maxa dabari. Amma hallanga kafara mbugandini, xari sarangume, a ken daga nanti kafara nta kamanga. Karagandi nadru ta'a, Alla mbati ntekke. A ra ɲana ma jongi hohoya, a ra ɲana nda jongi hoya. Kebe hakele ko na ti timmande ŋa lejimini tay. Sahih, a na lejimini an na ke timmande. Amma yala nadru ta'a, sere ti i ke tegu. I terana ŋa na ri su, i wa jaxan pade sadaxini. Sahih. Yala o wa tini a kama ni sugande ɲa di, mana jaxan pade sugandi, sadaxi, mana kafara bugandi. La, anti sugande di. Awa da lejimi a na jaxan pade ke bugandi ya. Allahumma nadru ta'a. Awa yillene na ɲa kafara ŋa minna. Gella gana ɲi a kama ŋa na konto. A gana konto biranbe kafara ŋa baka yere ɲi. Idan a ken do kutu ka baka me di ke. Sugande nta ke xibaren. An gana konta wure hakatin be kafara lini ke ɲe. Amma madama an ga ma konta wure ay mi a na lejimini. Sere tegu i wa bito sikki sumunu Alla dangani. Nadru ta'a. Maka heti. Sasa o nta tini an gan cuganden di, imma na kafara bugandi, imma na biton cikki sumu, o tini biton cikki a na lejimini. Nxa kama ŋa a ri watu, watte be ga no jikken ta di nan ta wa sahana. A ra nta sume dangani, ken paxati ɲana na mani ɲana kafara bugandi. Sahih, ken paxati ɲana na mani a na kafara bugandi. Sere tegu, i wa rakaŋu 10 sallina Alla dangani. A ga tegu hakatin be ken da ɲa ra sigintan callen. Xa sasa watunte nona ta o yi sallina ali halan kamma, warni salla nta kontono ke ŋure. An ga sallina an ga ali halan kamma. Sere tegu sasa i wa jaxan pade kalli Allah subhanahu wa ta'ala dangani. A ma kita. O na ti a wa n xanne ŋa, an ga na kita hakatin be, o nta tini kafara bugandi. An ga na kita hakatin be ani. Warni kafara line min na an ga na konto pew. Sasa an ga ɲa ko ŋa ma daga hana. Manini a na lejimini no. Sahih. Amma an ga na konto a wure biranbe nadru ta'a, Alla ga nta ga ɲana biranbe an konto pew kafara lini ken paxati ɲe. Idan a ken do kutu ka baka me di. Sere ti sasa i kagume ŋa war jaxante na gana sare su i wa bito sikki sumuna Alla dangani. Sasa o nta tini an gan cuganden di, lakin nadru ta'a. Nadru ta'a al muallaq. Biton cikki a na lejimi. Kafaran pintano ŋa. Mangana watu hakati mbe o ga ra o jikken tari nan tanga sahana Alla nta xa sume do, o na ti kafara mbugandi. Sere tegu i yaqqe ŋar jaxante nan da sare su i wa rakaŋu 10 sallini. Kafara mpintano ŋa rakaŋu 10 ke a na lejimini. Sere tegu i yaqqe ŋa na sare su i wa ɲogome sadaxini Alla da kafara mpintano ŋa. Ɲogome an ga na kita hakati mbe a na na sada. Ay me a na lejimini. Sahih. Idan nadru ta'a, kafara lini minna, an ga na konto kafara ke wori hakati mbe. Ikhwani, sere a na tegu. I ke terana i maxa, terana ke ga na ri su ke xaso noxondi su, i wa bito sikki sumunu ke xaso di. Lampoyen xusanta xa da kita maxa sumu ma xaso nga dangi. Yala mani nay. To anon taxandi illo hanangumunti a bito kusi kayi sumun. Inta xenne baka maxa. Nxa hota nanta halle. Hillandi gumunti bito kusi kayi sumun haran naɲa wagayi kafaran xa lejimini. Warna gada hakati be ko lampoye dangani ken dangi. Sahih. Idan an ga na holla kutu nanti nga ke ɲana ke noxonda a ga na dangi. Ken paxatinga hono tanna dabare anta hono xaxa ta nga dabarni kafaran xa ka hinanga xadi. Sahih. Idan yere be hakene ke tekendi a lingin ke da xarle man na yere tu. Warna ay gono nda simma teken cusu ka humanten ne ya. Anda linganda anda kafara bugandi, anda linganda anda teki ho ke bugandi. Mana anda dabari ho gabe na simma na kunla. Anta ke ɲa moxo di. Kuttu kudi an ga n cugandi ndere ŋa. Sahih. Maganta onda ti kuttu mana hillo an ga n cugandi ndi. Nadru al-lijaj wal ghadab, ado nadru al-mubah wal makruh. An nan cugandi ndi ku hilli bana bi tafsil. Ti hatan pancenga. An ga teguti kebe an na ken ɲa, walla an ga teguti kebe nan tanga toxono, an na ken toxono, walla an na kafara bugandi. Ku hilli di an nan cugande ɲa di. Sahih. Amma nadru al-ma'asi an tan cugande di maxa dabari. Kafara ŋa. Sahih. Nadru al-mutlaq. Iren xaxa an tan cugande di kafara ɲanan kamma. Nadru ta'a an tan cugande di non xaxay. An ga teguti kebe an na ken ɲa dabarni, walla ken ga an ga na konto Alla ga nta dabarni hakati mbe kafara ni. Sahih. An ga ni karagi kitentu kundu, i do duna tekindambe su garanga an ga kitentu. Sahih. Ŋa ji kinca ga di ta manime manime magi tuba ka ga di. Sahih. Hillon ni kite ya, nadru al-lijaj wal ghadab, kutanden do buttendi, ado tekki dagante, walla tekke be ga ni makruhu ŋa, an ga n cuganden do kumpilli di. An ga teguti kebe an na ken ɲa, walla ken ga he kafara. Nadru al-mutlaq, i ke tegu Alla dangani, amma ho toxon koni, kafara ɲanan kam. Nadru al-ma'siya, maxa dabari, Alla n kute tekke, maxa dabari kafara ŋa n kamma. An ga ma kafara bugandi xa honta ŋa, tuwano ɲugo da ga daga ken ŋa. Risala ŋumen daga da Shaykh al-Islam Ibn Taymiya ga daga do ken ŋa. Sahih, ken mana mandi sikandi. Naxatandi nadru ta'a, fuqaha ŋa ti nadru tabarru'. Baten tekke, sawa na ɲa mutlaq walla ɲa muallaq, suganden tan maxa yere. An ga teguti kebe, an na ken ɲa dabarni, an ga na konto biranbe kafara nari. Xa an ga ma konto suganden tanon. Sahih. Idan i ga na ti ke wa lejimini noxu be, a na lejimini suganden tan maxa non ŋa. An ga ŋalli risala ŋume noxu na a tini ke wa lejimini. Sahih. A ga lejimini noxu be suganden tanon ŋa de, ken ɲa na lejimini, ma an ga na konto hakati mbe, ken paxati kafara nari. Ŋa jikki hame kitade. An ta tajini nan ca gadi gadi. Sahih. Ken pallon daga. ومن جعل ماله. Risala ŋumen ti rahimahullah. ومن جعل ماله, yemme be ga ni naaburen ɲa. صدقة. Sadaqatan, sadaqa ya. أو هديا. أو هديا, walla kuye ya. أجزأه ثلثه. أجزأه ثلثه. Naabure ke taxandi sikka ŋa wasana. Alhamdulillah. Idan, ke xa kite ya, kite ke be na hanten ŋa ni siri ke kitabe di. Sere be ga na tegu nanti wi naaburen cu sadaxini. Walla a tegu nanti wi naaburen cu ɲaana hadiya ŋa na kuyi. A kiten ni kannan xaxay. Tuwanon taxandi hilloya. Hanangumun ti i ti naabure ke taxandi sikkan ŋa wasana. Sahih. Na sabu ɲa Ka'b bin Malik, i ga soxi biran be ga ma daga Tabuka gajaŋen ŋa. O su a kufanti, i ga da haqqe be ɲa Fare alayhi salatu wassalam, na toxo Alla ma wahaw yanqande nanti i yan pi maxa. Tankarage bito i da ken ɲa la sammendi. Ken palle i tubu ŋa yanqa hatin be. Fare alayhi salatu wassalam a ga ti na xiri na kona da nanti Alla di tubu laga. Ka'b bin Malik ti kan moxo. A ti, قلت يا رسول الله, i ke Ka'b bin Malik ti ya Alla fare. إن من توبتي, a wa gelli ke tubun ŋa, أن أخلع من مالي صدقة, nan bugu gelli naaburen di sadaqa ya. إلى الله, kata Alla ورسوله, a do a ke faren ŋa. Idan i ke Ka'b bin Malik, i tubu lagayen ni kannan xaxa ya, i ni naabure ke su ka humante, i na su sadaqa Alla danŋa ni. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti tiganden do kisen ŋa kamma, أمسك عليك بعض مالك. An naabure ɲugo tigi tandu kamma. فهو خير لك, ken ɲa n pasoŋontan danŋa ni. فقلت إني أمسك سهمي الذي بخيبر. I ke ti taxe be ga Xaybar, i wa ken tigitini. Idan Ka'b bin Malik, yere hay ga ti ni naaburen cu a sadaxini, faren ti alayhi salatu wassalam, amma ga i naaburen cu sadaxa na mani ɲa, a na yugo tigiti i du kamma. Saadu ga, Saad bin Abi Waqas, a ga watu, faren ga daga a xanta. A ti faren danŋa ni, أفأتصدق بثلثي مالي؟ Yala na sadaxinde ɲa ti naaburen taxandi hillan ŋa wa? قال لا, faren ti la. قال فالشطر يا رسول الله؟ Saadu ti fare taxanden xa ga naabure ke taxande. فقال لا, faren ti alayhi salatu wassalam ay. Ken palle Saadu ti ti kan moxo. قلت فالثلث يا رسول الله؟ I ti taxandi sikkan xa Alla fare. قال, faren ti الثلث, taxandi sikka, والثلث كثير, taxandi sikkan gaben ni, أو كبير, walla ken ga xoren. Idan fare alayhi salatu wassalam, a ga ti taxandi hilla faren ti ay. Taxande faren ti, amma a ga ti taxandi sikka, faren ti ken gaben ni walla ken xoren ni, xa ma ti ay. Sahe, ka faren ma ɲa mara nan sadaxinde ɲa ti taxandi sikka ke de, xo honu ga hamin moxon be. Faren ma ti ay yeren ŋa. Abu Lubaba, a ga daga Banu Qurayza haxatin be, a ga da ho ɲa ho ke be a tuyinten ga ni. Faren da xi kata ken ga daga i kunandi lemma ɲa, i ti Abu Lubaba, sasan ke moxo, o ga na yanqa faren kiten kamma manni na no. A ti faren kite, a ga nda yanqa ken kamma, ke ya ni. A kore ti kitten ŋa ga nongore mana karnde ɲaana na ga kalliya. A ti ga da digame ke kono ko be i me da tu i da Alla jamba, i da faren jamba. Abu Lubaba, ay mere na du siti miside ngondo manɲugoya. A ti sere su nti wasana ma Alla ga ni tubu laga faren ni wasa alayhi salatu wassalam. A no ŋa nte ga na nta minni ma Alla ga ra tubu laga biranbe. Fare alayhi salatu wassalam a ga na wasa a ta gelli ke tubu laga ŋa i na buren ju ko humante na sadaqa Alla da. Faren ti ay. Idan Abu Lubaba da maniya taxandi sikka ala ken ɲa sadaqa. Idan sere ga na tegu nanti wi na buren ju sadaqini, na bure ke taxandi sikka ŋa kama ŋa sana. Sahih. Anan gumun daga do kayta na taxandi sikka ɲa sadaqini. Hillandi gumun ti, i ti madama i me a ga tegu ay haqirende, a na so a sadaqini. I ti war na gamme sere ni na buren ju sadaqi. Abu Bakr radiyallahu anhu, a di na buren ju ko humanten sadaqi. Faren ma i'tiradu ɲa kamma, mana ma bara, nan ta maxa su sadaqi. I ti kemmere ŋa wa gemme. Idan nona tere be hakene ka masalatun ikhtilafiyya. Masala ni soxe ŋa kebe de, walakin nke a honji tandin ho kebe risala ngume ŋa daga dey. Taxandi sikka ŋa kama ŋa sana. Sahih. War na ɲaana haxatinu ho, a na usan taxa butu, a na ta gade na buru ke me i wa su sadaqini, i ke togo, i na ke na bure su sadaqini, ke na bure ho honta to kimaxa, i na su kinni a dubane. Idan taxandi sikka ŋa ŋa sana. Walla a do sere naxa hoy go gana ɲa, a ga do naburu ku yimme yi. Nte go a nabure ke yimme ŋa su kinna, a xalle on xalle ŋa su kinna dubane. O na ti yago taxandi sikka ŋa ŋa sana xadi. Sahe. Idan war nan tegu nanti mani, an ga naburen cu kamante ɲa sadaxini, taxandi sikka ŋa ŋa sana. On daga. ومن حلف بنحر ولده. Risala ngumen ti, ومن حلف, yemme be gana kuna, بنحر ولده, ti remmen buranden ŋa, sere gana kuna nanti remmen burana, mana i remmen kursini. فإن ذكر مقام إبراهيم. فإن ذكر مقام إبراهيم, gella gana Ibrahim sigi dingira ŋa, gana ken cimma. أهدى. أهدى هديا, a na hadiya, a na ken kini. يذبح. يذبح, i ga ken kursini, بمكة, ti Makka ya. وتجزئه شاة. وتجزئه شاة, Makka ti risala ngumen di tamise wa wa sana. Idan gella na ɲogome bugandi walla na ken ɲa ni ho siren ŋa, nxa tamise wa wa sana. وإن لم يذكر المقام. وإن لم يذكر المقام, gella gama Ibrahim sigi dingira ŋa gama ken koni. فلا شيء. فلا شيء عليه, har banen ta kamma. Idan tahilu hille. Sere tegu nanti i remmen burana, mana i remmen kursini. Gella gana Ibrahim sigi dingiran cimma, warni yugonu ŋa fasar ni simma yere. A yugonu xa fasar koninden ŋa, hono xa da fasari ille su ko manten ŋa. Mana ga tegunu ti lemme ke kursinden ŋa hatin be. A da Ibrahim sigi dingiran ŋa a da ken koni. Walla a da simma. Masalan, a da Mina simma. Walla a da Makka dingira go simma. Walla haram kenu xa da simma. I ti ma na kamma, hadiya na kamma, ma xi remmen kursi. Sahe. Nxa gella gana ɲa ga tegene haxatin be, ama Ibrahim sigi dingiran koni, ama simmaxa. Mana ama Mina xibare koni, ama simmaxa. Ama Makka xibare koni, ama simma. Haram kenu xusa, ama xibare koni, ama simma. I ti ken biren ŋa har banen ta kamma. Idan risala ngume a dan ka gelli kitun po faydanten ŋa yere. Gella kama ŋa gana Makka xibare a koni, walla nda Mina xibare a koni, o na ti maxa lemme ke kursi. Sahe, an na mani ɲana, an ŋa hadiya ɲa bugandini. Tamsa bane an ŋa sana. An ɲimme ga ma daga hijano ŋa na daga an na tamsa jonkon kine nanti na xobo, ina sadaxi Makka fuqarun ŋa no ŋa ɲemeno ŋa. Ntaha, a se gana nan na ɲogomen xa xobo, walla nan na xa xobo, ken ho timmanten ŋa. A do ho sire. Amma i gono a di haxatuni watte gunu nanti i remmun kursini, hitin xande ɲeni ken ŋa de. I ga ti i na xursini, i na xursini, i ke mi a remme ni wa xursini. Sahe. Soro gono xa di diganta ɲani i remmen da ŋan xursini, ŋan xursini, ŋan xursini. Ma ke a yeti, honne sunnan xursini ya, honne sunnan xursini ya. Yani anti no ho ana ga konni kundu ŋa, o na antirni nanti go awa, yabo. Aha, an da Ibrahim sigi dingiran cimma wa, an ga te ku haxatin be. An da Mina hin ko walla Makka noxon xibare ko walla an da simma wa. An da te wala ti bo hera ɲa hadiya an na xi kanta Makka. Wa ke a he. Amma ke miskine maxa xursi. A ga na ti Makka wo simma o na ti ho hon na minnen tanga. Amma ikhwani, seren taxa ni du do ke do minne nan tanga lemmen xursi. Sahe, seren taxa wa ni du do ke do minde. Amma kubenu, modinu ɲaga konni daga nan tanga malle ɲugu soman xursi, an ta na bure kitta walla an ta torini mana, an ta ɲana toxonti, an ta ɲana yugu saga, an ta ɲana keya. An ken xana layidu ŋutu, walla ken ga doma gume, walla bori gomu nan ta kindi. Tan nan alle ɲugu soman xursi, walla alle ɲaxarin coma, walla ke. Ikhwani, ken Allan kute tekke ɲema ga ke timmandi. Sahe, ho hon tanga ke di gonu maxa, ko Ibn Taymiya no gori salangume, amma ko atini kafara mugandi. Ken Alla ko faranta alayhi salatu wassalam. ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصيه. Yemme be ga na tegu nanti walla kutana maxa kuta. Ken Alla kutanden paxi gagne, do magumu ndo mana mana xibaru kunya hanken takindini. Tan na alle ɲugon kursi, walla na alle ɲaxaren kursi. Ti an ga ɲana banne, walla an ga ɲana torinte, walla an ga ɲana ke ikhwani, ken Alla kutante ke ɲama ke timmandi. Sahih. Aga, surugabe anonga في جاهليتهم الجهلاء, i gi sankuntaxundi, i ɲi ke kamma har sabana mana ŋunga nonga. Sahih. Har sa bana mana ŋunga nonga. I meno a ɲana sabu i ni renbon kari. Nanti wa ɲana sere toxontonga, walli a ɲana naburugumunga, walla kenga i ɲana i mankonga, har lenka wanonga. Walakin hilla kapano ɲani walle, bori kuwano ndo mana mana xibaru ku ɲani walle. Awa gelli hompo hoyintenga sasa hunu, hunu kube hakena kuyi. Sahih. Ikhwani, haqiqa, i ga, i wa tampiyen po xoro xorendi. Warni sasa nga ɲini sasa sadaxinden pankandi kannan xa, i ga na ti na seren sadaxi. An ga tini sadaxi, kenga sadaxinde ho, sere kalle ɲenta. Deben cadaxa, walla kabilan cadaxa, walla suseten cadaxa. Sasa awo gabeni kannan xa tu o partin cadaxa, wote ngana ɲana. A to awo gabe toxo ke ay. Sahih. Warna sabu ɲa taqrir ɲana kamma. Taqrir ɲana kamma, me nga logore ɲa keniya hakati yigoya. Nanti hunu nga i tampinten ni dunadi. I ɲi xursinu ŋunu ndo hoynu nan xa sasa awo gabe ni parti, parti ɲimmanko ko ay. Kubenu gana woten parti ndabari. O parti na ɲimmen kita, o ngaɲe na président on kita, walla o ngaɲe na député ngaben kita, mona humine ɲa kari. Munun dangani. Sahih. Amma huquq al insan, droit de l'homme, coronga di batte lenki lenki. Keni ho kebe do ku dina nga me de mana. Idan hunu ɲugonu i ni kari, honu i ni kittun kutu, honu i na dagi go a honun kutu. Ala kulla honu i ni tanu ɲimme kutu. Idan sere be ga na te ko tanga ke ɲa ɲana, Alla kutente ke ɲana ke ma ke timmandi. Sahe, a kama nga ɲa ho honda minne maxa timmandi. A haramunten xani xa xadi. A ga kun partin ta daga na maxa nda seren kari. A kullanta ga ɲana ga na woten poy maxa ga na seren kari. Ikhwani, kuna gelli jahilin gollu ɲe. Kuna gelli Alla kuten gollu ɲe. Kuna gelli hilla kapin gollu ɲe. Islami su ga n xawa du senundini baka kubenu maxa. Awa xo xa ga day gonun xa ɲana nan tonta ka mungita monda daga haren biranten buru. Walla monda daga jaxen biranten buru, walla kon xawaran kusuna gelli hilla kapin gollu ɲe. ما أنزل الله بها من سلطان. On daga. ومن حلف بالمشي. Idan wa harno keberi نذر المشي إلى مكة. Sere ga na tegu nanti watar ne katta Makka ya. Risala ŋumenti, ومن حلف, yemme be ga na tegu, بالمشي, ti terndenga, إلى مكة, katta Makka, nanti ke oni tego i wa ternde nan daga Makka. فحنث. فحنث, a kamanga a kunan koso. Mana a kamanti sasa. I ga ma ke ɲa su, i tegu i wa ternde nan daga Makka. Walla i ga na ke ɲa su, i tegu i wa ternde nan daga Makka. Sahe, idan yereni kannan xaxay, nadru tabarrur, mana nadru ta'a. Alla mbatin ternde ɲa kene keya. Sahe. وعليه المشي. Risala ŋumenti فحنث, a kuman kunan koso, a ga ti wa kebe ɲana, a maxa ɲa. Walla ga ti nta kebe ɲana da ɲa kunan koso, فعليه المشي, ternde nga kaman kamma. Amma ternde ke jongene kam min naxa, a kaman na daga avion ŋutu nan daga Jidda, nan ti wa Makka do Jidda naxa ternde 50 kilomètre. Walla ke ŋa nan daga Hudaybiya, nan ti wa ternde katta Makka yi. La, a kaman ga ternde nan giri minna, من موضع حلفه, gella a kunandi dingiranga. Anga kuna dingira be, anga kuna gurume rampa ku tirenye. Makiyaye. Anga kuna lumere rampa ku tire. Idan, a ku tire kita. Awa jongana gelli kan pakata, kan dingira, gelli kunandi dingiranga. A kamanga a nan tere, إن شاء, gella ga na xanu, في حج, hiju di, أو عمرة, walla ke ŋa umra di. Sahem, idan an tegu, nanti ke ga na ɲa su, walli ga ma ke ɲa su, i wa ternde nan daga Makka. Makka a hangana Makka kona laxendi. Sasa ternde nga jongene minna an dingira, anga kuna dingira be. Sahem. Ken palle ikhwani, a kamanga a ternde nan daga mani di, a na tere nan daga umra nga, walla a na tere nan daga hiju nga. Ma daga a ga ma ho duran kere kere. Sahe, amma gan ɲa ti i wara ga na umra ɲa, sasa umra ɲane. A ga nti hiju, sasa hiju ɲane. Xa ma dama a ga ma ho duran kere kere, sasa i sugande na, a na tere nan daga umra nga, walla a na tere nan daga hiju nga. فإن عجز عن المشي. فإن عجز, gella ga na konta, عن المشي, baka terende maxa, ركب, a na setu, ثم يرجع, saga ken palla wa sagene, ثانية, ta hillandinŋa, إن قدر, gella ga na ra kati ken dangani. فيمشي, a wa terene, أماكن ركوبه, setten dingiranunŋa. Idan, hillan, ke hay kite koy. Ho hana ra ga dangana, a wa terene nan daga. A na umura dabari walla a na hiju dabari a ɲeme yere. Yere o nta tini kafara ŋa de. La, kafara mpintano ŋa hana. والنذر طعنا لجمنا mangana konto birambe. Sahih. Idan tere an nan daga hijunŋa walla umuranŋa. Gella ga na ɲa kamanŋa a da terenden jonŋan xa konto. O na sasa, o nta tini sage de, walla ken ŋa kafara mo wa tini seto an nan daga. Amma ta hillandinŋa, an ga daga na ta hillandinŋa xadi. Ta hana ke an ga setu noxunu beno an ga terende kundi. Idan an ga na su ɲa ken moxo di ho ho ndambinden tanŋa. Ta hana ŋa an ga tere noxunu beno an na setu kundi. Ma ke a heti. Amma an ga setu noxu beno wajibi ɲa na an nan tere kundi. Warna an ɲimme an tegu nan tanŋa daga na. Misale da an tere nan giri Malindi nan kiɲe ma Kanu i sasa. An ga kiɲe Kanu i an setu katta Sudaniya. Ma ke a heti. Ken palle nan setu katta Saudiya. Sasa ta hillandinŋa, o nta tini tere nan giri Mali katta Kanu, an da ken tira. Amma an ga terenden jongena minna, na wutu Kanu ya katta Sudaniya, Khartoum, ken palle Saudiya, an ga ken terene. Sahih. Sere be ga na ga an ke, an tere katta Kanu ya misale di. Amma na wutu Kanu ya misale di, katta Khartoum ya, mana Sudan ya, an setu ken noxonde. A halle an ga kiɲe Sudan ya, an tere, ma an ga kiɲe hanŋenŋa, an ga kiɲe hanŋenŋa biranbe an setu nan daga. Sahih, sasa wa tini mani, na wutu Kanu ya, katta minne, katta Khartoum ya, an ga ma ɲaana ken di, an ga terende ɲa ɲaana ken di. Sahih, an ga terende ɲa ɲaana ken di. Ken palle, na wutu Khartoum ya katta hanŋenŋa ga ga de, amma tere ken da ta hananŋa, setten tan kamma ken di xadi. Terenden tan kamma ken di. Alla wa sette ken noxondi. Amma na wutu hanŋenŋa kita katta Makka ya, ken di, an ga terene ken di ya. Warna ɲimme an da xoyi. Sahih. Idan na sabu ɲa, haxati go dangi gelle haxatinunŋa, Alla may non kitta su man, Alla may non kitta man na ncetuwa. Amma qanatu Suez, Masr xalle ke ken dabari halle, Ifriqiya, nangiri Ifriqiya katta Saudiya, i ken da kille ɲilla qanatu Suez koni. Maarufa, tu inta na ga na ke tirnda wa xibar ni tay. فإن علم أنه لا يقدر. Sikkandi, فإن علم, gella kamangana tu, أنه, nanta kenŋa, لا يقدر, a nta katini nan tere nan daga. قعد. قعد, a na taxu. وأهدى. وأهدى, a na hadiyan bugandi. Sikkandi, a ken xonde digame ke ko, ay me da tu ta digan kafani. Ama saharanta da. An ga ɲi nan gira ka ɲime nan daga miside nda kellanta ken terene. Diga maro na ta hangirima doru ta terene nan daga ma doru. Idan awa mani ɲana, awa taxini batten da hadiyan bugandi. Mana terenen ta kamma. O nta tana an cetu nan daga gaga. A na mani ɲa, a na hadiyan bugandi. Idan ken sikkandi ŋa naxatandi. وقال عطاء، عطاء ti عطاء بن أبي رباح. الفقيه المكي، عطاء ti, لا يرجع, a nta sagene, ثانية, ta hillandinŋa, وإن قدر, hara ga na kati sagayen danŋaniya, ويجزئه الهدي, hadiyanŋa a wasana. Idan, hillandi ke, o ma tahana, a ga na tere dingiranu benu ya, a da ga setu dingiranu benu, a wa daga na ta hillandinŋa, risala ŋumen ma ken ko wa. Idan a ga setu dingiranu benu, a na tere kundi ta hillandinŋa. Atawu ti da, hara ga na ɲi a ra ga kati nan daga ta hillandinŋa, ta hillandi daga nta kamma. Sahih. Ta bane a na kamma daga ŋa, a ga kati terene noxunu benu a tere kundi, a ga kati sette noxunu benu a setu kun noxondi hadiya ɲana kamma. Idan ata dan ken new dinanta ho hana ke. Sahih. Idan at-talkhis. Sere ga na tegu nanti wa daga na Makka. Sahih. A wa terene nan daga. Na umra ndabari walla hijo a ɲeme ho honta kamma. Warna di tekenŋa a da timmandi. Hillanda a tegu nanti wa terene nan daga Makka. A da dingiro ɲigo tara. a konto dingira ɲugo na tan cetu. Sahih. A ga na setu sasa, a wa dagana, a na umra ndabari walla hiju, to a no ndiga mun taxandi hilloy. Hana ngumunte a wa sagene ta hillandinŋa, mana a sagene nan daga ta hillandinŋa. A ga setu dingiranu benu a na tere kun noxondi. Sahih. Hillandi guma Ata ibn Abi Rabah nu di xawaranu kunti, ta hillandintay, a ga setu dingiranu benu a hadiya ɲa bugandin baka kun maxa. Wa hada ashal, ke yani. Sahih. Ken kiti hillandi, kiti sikkandi. A ken koni tegu nanti wa terne nan daga. Nxa a maxa kati nan daga. Sahih. Idan a taxuni batte nana maniɲa, a na hadiyan bugandi. Sahih. Nga jiki hame kitade. Sasa sere ga na ranke nga koy xarlemma, i ke tegu nanti a daga na Makka. A jabun ne nan maxa. Teran nan daga no umra ndabari walla hiju. Gella nga ma ho toxon kono. Ma ka heti. An ga hube toxon ko, an ga tumura ma hiju. Teran nan daga. An nan daga dabari ho wantang. A ti karanta su terna, an ga tini teran nan daga, an ga na konto no kunu benu an na setu. An na dabari. Umra gani ma hiju a gani. Sahih. Madama an ga setu no kunu gono hadiyan bugandi. A wa nga sana. Intaha. Amma an ga na daga do salon man kallunga ta hillandi ɲa kam. Sahih. Sikkanda a ti ke tegu a nanti wa daga na Makka, amma i ra nta daga na few, a ɲaxe nga i ma saha tanun na kunda, i ga tegu nanti terra nga tini hadiyan bugandi ho hontanga. Nga jika hami. On daga. وإذا كان ضرورة. Idan nke maxa yere, وإذا كان ضرورة. Sahih. Yera galli masin xataw burbur burenye yere, nke do hubenu ga nuskha, darura he sarura ɲani. Sahih. Sarura ni kannan kaga serebe ga ma hija abada, ma umra ɲa abada. Sahih, i wa tini ke da sarur. Amma hiji abada, amma umra ɲa abada, ke yani sarurunga. Sahih. Idan, وإذا كان, gelli a kama ŋa na ɲa kebe ga tegu nanti wa terna daga Makka. Saruratan, o nta tini hijin bali do umuran bali ya, warno wana tana, a kama na ɲa hijane walla umura. Gella ga na sere a ga na ma hija abada, a ma umura ɲa abada. جعل ذلك. Amma Soninkan xannen di ken nan nanti hijun bali do umuran bali ya. Mana ga mi dabari abada, saruran ni kenye. Gella ga na sere a ma hiju ɲa abada, a ma umura dabari abada. جعل ذلك, na kenya mana, na ternde kenya wo fasanguntenga, risala ngompe wo fasanguntenya konni sasa. Xa kenga ndali nga da hiju walla umra ɲeme. Xa ga na ɲa sere a ma hiju ɲa, a ma umra bo ɲa abada. جعل ذلك, na kenya في عمرة, umra di. Idan, a na ternde kenya mani di umra nga. Ga na ri miqati nga, a wa na mu ŋututu umra nga. فإذا طاف, gella ga na Alkaaba yori. وسعى, ga tere Safa do Marwa naxa. وقصر, ga din kollanga ga da gesu. أحرم, a na namu من مكة, gelli Makka ya. بفريضة, ti hijun farlanga. وكان, a kamanga, a wa ɲaana متمتعا, tamattu ɲemmeya. Idan, gella ga na sere a ma hija abada, a ma umra ɲa abada. Risala ŋuyen pay gara ko siren koni. An ga na ri miqati nga namu ŋututi umura nga gelli hijun xasu ɲagani. Hijun xasu ni kanna nga Shawwal, Dhul Qa'da, a do Dhul Hijja. Sahih, a wa namu ŋututi maniya ti umura nga, ga na namu ŋututi umura nga, a wa daga na umuran cusu ko humanten dabarni. Ken palle a ni kollan xesi, walla ken ŋa ni kollan ci. Ken palle yawmu tarwiya, banan cegun kota, a na namu i dingira nga gelli Makka. Sasa a wa ɲaana dangani maniya, a dan ke terne noxondi, a ɲa tamattu ɲemme nga mana, a ɲa mutamattu nga, a da umuran kita, a da mana xaxa kita, a da hijun xaxa kita. Idan risala ŋumen tu hosire ni ke ɲa moxo. والحلاق في غير هذا. Risala ŋumen ti والحلاق, in kolla senga في غير هذا, ke ɲa moxo tana de, أفضل, ke ɲa pasangonta mana, A da n ke ɲa moxo sasa, sere be n da daga umure walla n ga na daga hijun ŋa, i go ɲagani, in kollan ciyen ŋa, ken ɲa n pasonŋonte dinanta, in kollan kesunden ŋa. وإنما يستحب وإنما يستحب له التقصير، annama wa in kollan kesunden xa na danganiya, في هذا ke di, استبقاء toxoy mureya, للشعث yere o kutina du ŋarjaŋonden dangani. Sahih, mana mani dangani, risala ŋomante للشعث du ŋarjaŋonden dangani, mana inten toxen dangani, في الحج hijundi. Ken ya gella gana umra ke da hijun ga na tintomeya. A ga na tini n kolla ɲa sisasa kundu, a tombo gulle ɲa hayda gana hijun biraŋa. Ma ke a he, ken biraŋa yere, a ga na hijun pakatinga tinto, a ni n kollan kesu ken ɲa siren. Hijun ŋa a na si. Xa ga na hijun pakatinga lato, in kollan cini ken ɲa n pasonŋonta, dinanta kesenŋa. Warni fare عليه الصلاة والسلام, a ti رحم الله المحلقين، قالوا والمقصرين. Sahaba nun ti, a do in kolla kesano. Faren ca رحم الله المحلقين. Sahaba nun ti قالوا والمقصرين. Faren ca ga tin gadi رحم الله المحلقين, i ti قالوا والمقصرين. Faren ti والمقصرين. Idan, kesunna no limani, minna manaxatandinŋa. Tunkan taxa gadi محلقين رؤوسكم ومقصرين. Idan, Alla jonŋe kannan xaxay in kolla siyano. Idan, للشعث, mani dangani, ay go nati du ŋarɲaŋondinda, ay go nati ɲaxasayen dangani. Warni, an ga na daga hijun ŋa, nan toxo hoy ke noxondi, hijun noxondi, an ga namun noxondi, an ɲin kolla ke, an toxo mani, an toxo an ga nta di. Sahih, warni tenu ŋano ŋa, du gemundu ŋano, timalinŋu ŋano ŋa, kubenu sugarne, nan toxo namun noxondi, an ga latono kumpo gabeya. Wondaga. Idan, yere be hakene ke risala ŋumen ma hoy go koni. Sere ga na tegu jahila gon pakatinŋa. Nanti i wa ke dabarni, a kamaŋa a halle, a ri silamaxu, yala tege ke ala jimini manta ala jimini. Umaru رضي الله عنه, i ga daga Hunayn, fare صلى الله عليه وسلم, i ga Jirana, i ga Jirana hakatin be, Umar ti fare i ke kuna, i tegu afan, i ke tegu, nanti, i ga jahila un pakatinŋa hakatin be, nanti wa urubane, i wa ken ɲaana itikafu ŋa misiri horomanten di. Faren ta dangana عليه الصلاة والسلام، أوف بنذرك. Timmande ɲa ta tekken. Idan sere ga na tegu jahila ŋa a hallandaro silamaxun di. Ken te ke ga ti Allan kuteya su, a wa timmande ɲaana tay. Sahih, a wa timmande ɲaana ti ken te ke ya. Amma sere ga na to ku dangan sasa. I tegu ti dingira ɲugoy i wa Allan batte ɲaana no ŋa, warno herni ken ɲa di. O na ɲaana kam moxo ga. Sahih, sere tegu i ke i wa daga na Alla batu ke dingira ya. Mana i tegu i wa daga na xursindi ke gideni. Walli tegu i wa daga na xursindi ke wayeni. Walli tegu i renmen kun toxorna gidenŋa. Walli wa toxorna wayenŋa. Walla ke modi xaburunŋa dore i wa toxorna yi. A tegu ti kudu banan be, yala timmande ɲaana manta timmande ɲaana. On daga نذر المشي إلى المدينة أو بيت المقدس. ومن نذر مشيا إلى المدينة. Risala ŋumanti ومن نذر, yemme be ga na tegu مشيا terana ya, إلى المدينة. إلى المدينة, katta Madina ya, المدينة النبوي. أو إلى بيت المقدس. أو إلى بيت المقدس, walla ken ŋa katta Bayt al-Maqdis ya. Ken ŋa ni Filastin ya, Masjid al-Aqsa. أتاهما. أتاهما, a wa ri hilli ya. راكبا. راكبا, settana ya. نوى الصلاة. In nawa salata, gella ga na salle ɲaŋanniya. بمسجديهما. بمسجديهما, ti i hilli misidun pilli ya. وإلا. وإلا, gella ga ma salle ŋanna ti misidun pilli ya. فلا شيء عليه. فلا شيء عليه, har banen ta kamma. Idan, Makka o dangi ken kiten ŋa, an ga terene nan daga. Sahih, an ga na konto, noxun be no, an ga na seto, an na hadiyan bugandi. An ga na konto pew to an batandi, an na hadiyan bugandi. Intaha. Amma sere ga na tegu nanti i wa daga na salli Makka, Madina misiden di. Walla an tegu nanti an ga daga na salli Baitul Maqdis misiden di. Sahih. Hinu hilli. An ga na daga salle ke dabari Makka misiden di, Masjidil Haram, an te ke ŋa timme. Na sabu ɲa no ɲa n pasu ku dingiro hilli ya. Make a he. Sere tegu i ke daga na salli Baitul Maqdis, walli wa daga Masjid al-Aqsa di, walli wa daga na salli Madina misiden di, fare miside, alayhi salatu wassalam. A daga salli ke ɲa haramun di Makka, a tekken timi. Sahih. Amma a tegu nanti wa daga na kumisidu hilladi wa daga na salli. Risala ŋumen ta an da tege terana yi, a wa sette nan daga honte. Sahih. Risala ŋumen ta a wa sette nan daga. A na salli ke dabari ku hilledi. Amma gella ga na ɲi a ga ma tegu ti salle ga. Sahih. A ken ma tegu ti salle. A ken kanu tega ta i wa daga na nonga. I wa daga na Madina misiden di, i wa daga na Baitul Maqdis misiden di. Kebe hakene ke risala ŋumen ti hoho nta kamma. Na sabu ɲa ho tananta ɲa na kumisidu hillidi salle nga hetiyo. Bake a he. An ga na daga salle ŋa no ŋa, Qur'ana xara ŋa no ŋa, Allan pinko ŋa no ŋa. Nxa o na me kappa no ŋa, me mani, no ŋa mani xanne maxa salle. Amma kebe ga ni Makka ya, o me kappa no ŋa salle ndangani. O wa me kappa no ŋa umra ndangani. O wa me kappa no ŋa hijun xaxa dangani ga. Sahih. Idan sere ga na tegu sasa, i ke woni tegu, i wa daga na Madina misiden di, i wa daga ni yaxen caxo faren xaburun di. Sahih. Ho hana faren xaburu an ta ŋalla ɲaxen di. Tagaw naxati ya no ŋa nan kahu sasa kemere be hakene no ŋa. An ta ŋalli, maxa ɲime tampindi. An koni wa a dingira ŋalli. Ma ke a heti. Hillandi an ta gemme an nan tegu nan tanke ŋa terne nan daga faren xaburun jura nan giri dingira tanay. An ga na Madina noxon da a gemman nan daga faren xaburun jura. Alayhi salatu wassalam. Xa nan tanke nan ɲana ɲo kunŋutu dingira tana tangana faren xaburun jura. An ta gemme. Baitul Maqdis xa ga di nan tegu nan daga salla gemmen xa i ke woni tegwa. I wa daga na Baitul Maqdis, i ti ke annabi me xaburun ŋa no, i wa daga na ŋari, i ti ke a daga no, i wa daga na ŋari, ho hon tan kamma. Warni ho tanantan wo ga daga na dabari salle ke ga. Sahih. Amma ay gonu ŋa no ŋa kunda simma nan tegu nanti i wa daga na ke ŋari Baitul Maqdis, walla nan tegu nanti a da faren xabura ŋari, alayhi salatu wassalam, walla i wa daga na Uhudu seedun puru ŋari, walla ke ŋa i wa daga na Baqiya ŋari, ay gonu ŋa simmana a gemme terenden na ɲa ke dangani, xawani, terenden ta gemme ke dangani. Terenden gemme miside ke me jaati ɲa dangani. Madina misiden jaati, a do mani, a do Makka miside, a do mani, a do Baitul Maqdis. An ga na Madina, an ga daga na faren xaburun jura. Nxa an ke ɲana ɲo kunŋutu ma yere to daga faren xaburun jura. A ga hija nan po gabe maxa o ga daga na Madina, o daga na faren xaburun ɲa jura. O ta daga na faren xaburun jura de. O daga na nan calli miside ke di fasongontaxu be ga miside ke da. O nda kiɲano faren xaburun ŋa no wa daga na jura. Daga ɲana ti kay. Amma hono maxa an ga na hari terne, o daga Madina, o daga faren xaburun jura. Idan o ma daga faren xaburun jurande xanne maxa, alayhi salatu wassalam, o daga miside ke a sallen xanne maxa. I gonun xadi wa daga na Madina, male asaf, ŋa jikki xa, ay gonu ŋa kitte. I ga na daga Madina, beten paxati ŋa, walla suxuban paxati ŋa, walla nellen paxati, i ga daga na xaburu ke jura tanni, a hay ga ɲemeya. I nta xa sallini miside ke me di, a ga na ɲi o tolinga latu heno ɲa kita. I wa sallini miside tana non. Faren miside ke me alayhi salatu wassalam, i nta xa salle su ɲana di xadi. A ken xoni ri a tana xaburu ke ŋa ra ɲeme. O na sasa li me magesi. Li me no li salli miside ke a di. An ken limme ɲa kannan xa an nan daga xaburun jura. A ga nta gemme fare ɲimme diga me ɲen. لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Yo kunta sitini katta dingira Alla mbatten xaden maxa, ma ga nta misidu sikki. المسجد الحرام, misidu horomante. ومسجدي هذا, a di n da ke miside, faren kore katti misiden ŋa. والمسجد الأقصى, a do Masjid al-Aqsa, yella Alla nda sagandi katta silaminu maranden ŋa. Sahih. Idan, o mona ke hame, hijano, ken xawa konni da siri siri, daga inta ɲana ti faren xaburu. On daga. وأما غير هذه الثلاثة مساجد. Risala ngume, yani ke risala, a gelle buttin buindo buttin xasanga. Hilla kapano ndo bidangumu ŋa tini ti kunya galle di ke risala. O ku sunna gumu xa, a xusanta xa butuna toxi maxa. Risala ni sunnan kitabe ɲa, a kama ni sunna gume ɲa. Sahe, sunna gumen po timmante ɲani. O nta sere jakina Alla kamma. Sunna gumu ɲa xalle ni ke ya. وأما غير هذه الثلاثة مساجد, amma ku misidu sikki tana ya. فلا يأتيها. فلا يأتيها, a nta ri na yi. ماشيا. ماشيا, terana ya. ولا راكبا, wala ti settana ya. لصلاة, salle dangani. نذرها, a ga da ken calle tegu. وليصل, a kaman nan calli, بموضعه, ti dingiranga. Idan, sere ga na tegu ti ho tana yi. Misali di sere tegu i ke i wa daga na salli Masjidu Quba. Walla ken ŋa yi Masjidul Qiblatayn. Ma ke a he. Walla ken ŋa yi i tegu ke debe fulana miside i wa daga na salla di. Walla ke debe fulana miside i wa daga na salla di. Risala ŋumen ta kamanga a nan calli dingiranga. Na sabu ɲa nta ke manna yo kunci ti nan daga. I ke tegu yirigi mauludi ŋa i wa daga na salli ke dingira i maxa giran batendi. An ga tanga salle be dabarani salle dabaran dingiranga. I ke tegu mauludi ŋa i wa daga na ke dingira fulana i wa ke haqqe dengene i wa daga na salli no. Maxa sere girindi batendi. Sahe. Idan dingira suntano ŋa ŋuɲan xotten kamma, a ga gemma nan tege tanga daga na salli ken dingirai, maganta minna, maganta ku dingiro sikki bane. Sahe. Amma sere ga na tegu sasa. Lanti i wa daga na salli ke modi xaburunni. Walli i wa daga na salli ke lambe hulana di, walla ke gide hulana no ŋa, walla ke yitte hulana no ŋa. Nge me daga xaburi goyi, bargo gantu ko ana no ŋa. I hakanji, jiran kollunga no, tasallunga no ŋa. Ikhwani, kayfi ɲani xaburu ke na kompe ɲa noxon di, an ga na daga senkulle, i na senkulle ke gabe ɲana walla no ŋa. An ga na ri, hankanto ŋa de, an ga ni tusi dingira ŋa ra, an tun ɲogo mon tusi dingira ɲani. I ga na salli no ŋa na ndugute, i na daga tusi xaburu ke ɲimendi. Xaburu go i din xibare ti do ken cencu daga. Inda se hano benu gano i ga na kun ŋutu ta hajun curono. I na se kurumba tana ti da kun kaga wutu. I do se kan daga gene kitawa. Kayfin ni kan nan kaga ho nke mewa kamanto a kara sasa. A da hi go jonga ho mundi en kanne maxa kenga kara. A xaburun ŋa i daga dabari xaburun kanu ŋa na karo lay na tapinu ndo korosu ndo kesin taxundi no ŋa. Muradu ken kesi ke ay ta. An ga na ri i na ɲa moxo ɲa hani ga na ta ŋa linten ni xanne Alla xendi. I na garde na laxe ŋuɲa, an na lage, an na salli, an na taxu tapin kamma, an na korosu ŋutu. An na yirdu honna, an na ŋannen koni kesi ŋa no de, nta dangine. Ŋa horono kesi keni. Modi kere munda kisumaru ɲana ke ɲigana. E an ga na ri Abu Zeid nu mo ke a di ya ga suntanga pugusa pugusa. An ta ŋuɲini sasa. Inta ŋuɲini anda. I ya ga ŋa honta maxo. An ke li honta ŋa dorke boxo doro ŋuna be sapinto do hoynu gaye. Tinara ke ŋuɲi. A ganu dinanta ho na minne inta ŋuɲi nan kane. Mana ni ho garno kesi kede. I wata an ke ndo hontar nan garno ke kesi di. An ga na watini sasa heti daga. An ga na ti kam paxati na ra ke watini kuntatu. Warni muradu ni kesi ke ayo. I na n payina gelli giya ga ŋa nan talla horno kesi ke di. A giya kan tanga maxa ɲime tampindi. Idan ken kamo nge andini ɲaxe ɲana gidan ken bandin kille jongana hati mbe a ga da letara nca katta sere goy. Nge me kitten ga da ken letara raga tin kitten ga na xara. A ga jongana hati mbe a ga sere mundenga. Na like ɲo maxa hita nay. Ken xaburun na ken ɲa lagadu xase ndo hoyranga. Sere be di hinjonga ti ho munde ɲo ku me to nga kendi. Amma ke suwanonga. Ikhwani, an ga na tegu tangara ga na salli ku dingira no maxa dabari. Maxa giramba ten. Amma sere ga na tegu nanti wa daga na jaxe xurusi ke dingirai, walli wa daga na ɲogome xurusi ke dingirai, walli wa daga na sengeten dabari ke dingirai. O watini fare sallallahu alaihi wasallam yugore. Bawana a ti tegu nanti wa xurusinde ɲana non. Faren da tirnda alayhi salatu wassalam, yala jahila gon pakatinga, a ga ni salle ɲugo dabarni non ŋa wa? A ti ay. A ti yala jahilaxun paxatinŋa munu yugo ɲi no ŋa, a ga kebe bata, a ga xursinde ɲana dangani. A ti ay farenti awfi bi nadrik, timmande ɲa tante kenŋa. Sere ga na ti i ke tegu, salle hede, i wa xursinde ɲana ke dingire walli wa ke ɲana, o wa n tirindini. Yala, a ga salle ɲana no ŋa wa, mana sine so a ga daga na me ɲi martambalaxu ŋa no ŋa wa, ti gemu walla xo tana, to xara kebe ga linganda. Sammiha ma shi'it. An ga na ti a bawatini maxa daga. Yala a ga ɲi daga na xursindi no ŋa nan kaso, an ga na ti a bawatini maxa daga. An da ti ken po he, a gemma kama nan timmande ɲa ti i te kenŋa. Amma ku Soninkara ma ke ya ga ɲa mundi, na sabu ɲa, a sere ga na tegu nanti wa daga na xursinde ɲi tendi sasa. Ken ga na daga an da xursinde ɲa. An da sino lisiki baka ŋa ŋa larana su haqirendi. Nanti karsa te ke, ke dingira sere su ga tegu nanti an ga daga na xursinde ɲa no. An ga ra xursinde ɲa ti ho ho ya wa sirono. No ŋa ɲana diron dingira tane. Parce que nke mera ken dingira go ŋari ɲi me ga daga no ŋa gadi. Ko anda ken bandi moxo jonŋa ta yimme tendi, i da no ɲa hitanay. Dingira ke yitte i da su korogoti. Ta an ga na ro saxo jindi, an ga na ɲa kundu, an ga na ŋanne su ko, watte su ga ŋa, wa daga na. I da kille ɲa bugande, killi xulle kata tekeya. Idan doken jabu da kul killunda munnu, n xawa tekka sasa. Tekke suga, o hay kata mauludin pakatinya, arno un kiɲe. An ga ŋalli tekke ŋa gabono, hona tegu i ke a daga na gen kenna, hona tegu i ke a da ke kimbak, hona tegu wa daga na nokku yugo. Hona ti ikhwani, to xam batten na, salla ga nan na dabar, salle ga he ga gadi. Sere su a ga tegu ti ke a daga na mauludi ŋa ke dingire, ken ɲa sahilo, a ɲa hankita, a ɲa gen kenna, a ɲa kimbaka. Nadhirul ma'asiya, Alla n kuta ternde ɲan, tekke ɲani maxa timmande ɲa tay. Ho ho nda minnen tanga honu maxa, amma an ga no kutir no na ti kafara mbugandi. An ga na bugu ken dan taxa me hilla. Sahe. Ho ho ga tegu ti a daga na mauludi ŋa, Alla kuta n tekke ɲani. O nta hu ko sere ken do nta mo sere. Alla n kuta n paxi haqiqa ɲani. Hono ga di watte ke, ti ga na lemme kita suyi wa toxorana waye ŋa, walli wa toxorana sonkotumme ŋa, walli wa toxorana gide ŋa, ma ke a yeti. O na ta Alla n kuten tekke ɲan ke, maxa lemmen toxora kuyi. A lemmen toxora toxonu po sirun ŋa, Abdullahi no Abdurrahmanu no Abdulaziz no daga na a lemmen toxora kuyi. Ma ke a he. Walla toxo suru benu ga no i ga linga ɲimme da, n paba toxora toxo sire ga yi. Wa ku xawaran na mi yimun toxoran daga na toxora kunŋa. Xa ma daga toxora sollenŋa i kantenŋa. Walla kenŋa i kampallu ngidin kunturo, maxa daga lemmen toxora kenŋa. Ha? Gidin kunturo ani, i ga na toxora ho, he anda lemmen toxora gidin kunturo ɲe. Hakral loxa wa an hallew. Wa i solli kante, anke ŋa daga na lemmen toxora kenŋa, kote godan kunda ɲa suwanŋa. Gidin kunturo ŋa sakka kampallu ŋa walla gunnen na, anke na daga lemmen toxora kenŋa. Lambe soro haru ŋurunte ŋa bakatey, otoro gumu ŋurunte ŋa bakatey. Anke ɲimme arno kebe di nan bugu soro ŋa rona di nan cella tere. Ho ho ɲana di, an ŋa daga na lemmen toxora kenŋa. Hakran loxa xo a halle. Ho ɲi di solle go batta gunnen da kawa ti serenta katine i. Suwa gaga na i gano ŋa kote tanna daga na sukutu na ri otorondi nalli na gaga suronŋa. I da su kumuna nduguta halle ani tekkano ŋa daga tantaxano. Ke su di ti ta batte ke wa surono. A batte ke ti tekken na ɲano ŋa. Nge a ga mero hube kumusu a ŋa na ndugutawo. A da gaga a ga na kan sunu ɲiga. Xa i ti ta batte ke. Barke ke a batte ke di nonŋa. Ken cu di wara gana te go a batte ke. E kay fiɲani ke de. An ga higa be ŋalli de, o karanu Soninkara, ŋa na to o karanu mana Soninkara. Ken ga ku ho honto ku me de be ŋa, alhamdulillah. Amma har sa ke a na dingira nu ɲogoni. Haga tuna an na ŋari ho mana giri. A hanga ken ke da. Ho mana giri ke te go a nan ti wa ke de barni. Ken xa ga na la samina xalisi ɲa kine, maxa xalisi kina i ke di. An ga na xalisi kina i ke di, an da de mallan kute ɲeni. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Maxa yaxaran xasen de ma ken. Haga tunu ho ga habana te gu yirigi ke daga na mauludi ɲa dora, i daga ndora. An ga ma ho kine i na mano Allah i na ke ɲana, Allah hi ke ŋalla, ken ga ken do ken tame banŋe. Ma ke a heti. Ha? I na langana, ke langanden ta ho ho ɲana ŋa. Maxa goro tammi kini go xase ŋa ke di. Amma i ganda hitu a ta de harande hilla kapana ɲe. ken kine. Sahe, an da watu a jara do ken kine. Amma ga dangi ken ɲa di nanta, a daga na kuɲa, a daga na honkini xaranmoxonu. An ga tu i tini hilla kapana moxonu ko a da ti kun xaranmoxonu. Ma ke a he, i xaranmoxonu xa ni, ho buren killen kamma. Idan ku benu hakina ke, an ta gemme ɲa moxo siri. On daga. ومن نذر رباطا. ومن نذر, yemme be ga na tegu رباطا, botodun tangande ya. بموضع. بموضع, ti dingira ya. من الثغور, gelli botun ŋa. Thughur o dangi a ken kota. Saghir ken na bane, thughur ken ni gabu. Mana dingiranu be no ga kanna nan to konnu ŋarni kenu silamino ŋa tinonŋa. Ko frontière la ko sasa. Ken be, فذلك, ken be hakene ken ŋa. عليه, a wa kaman kamma, أن يأتيه, a na li ken dingira ya. Idan sere be ga na tegu nanti ke a daga na botodun tangande ɲa. Dingira yogo ya gelli dingiranu be no ga kanna. Konnu na maxa ri kenu silamino ŋa. Idan risala ŋumen ta wa kaman kamma a nan daga ken dabari. Na sabu ɲa ke be hakene ke, ken Alla mbate ɲeni. نذر الطاعة, Alla mbate ɲeni ke farenti. ومن نذر أن يطيع الله فليطعه. Yemme be ga na tegu nanti wa Alla bata batu. Amma nke ŋa na tegu a tanga daga na xaburu ɲugo a gunnen di tanga daga na ken xidima. Walla ken ga he gide ɲugo, walla bori ɲugo, tanga daga na golli ken ɲa wure. Walla ken ga he nan tegu talle ɲugu soma, ŋa daga na ken ɲa kini taxutu ɲugo dingira yogo ya. Maxa timmandi de, kuna Alla kutin tekko ɲe. Koten do hoɲi masala na ti ke, i ɲi ga di kini soro yogonu ya sino ɲeri i wa no ŋa. Ma halle ani gare banta, alhamdulillah ala salama. Tige ŋa Alla dangana an kisiyen kamma. Nda tirnda ga ɲimani golli. Bataran golle he, kungu kute. Kungo kiyani gana ke suida ndari. Dali, a ken ɲimere munga nonga. A ti gonu nda ntame ŋalli, mesine ɲimme di. Kun xana no da ti barke. A wanda barke ngita, warna an ki tun kingi. Barke a dangini kendi. Anta kanun ce danguna bogonte ŋa gunnendi. Barke a dangini kedi. A ken ɲimmere munga taxunu kanundi. I walli ŋoyen durondi. Tiya ŋa kalla katiya, xati ŋa xammi katiya. Ku ɲanda barke ngita, manke ɲanda barke ngita. Ti barke. Ke hara ganti ke tu barke ke wase. Ikhwani, sere be nda tegu tanga daga na lemmen kini modi ɲugo a kisimarunga, ma xo xo lungu ma kini Alla kuta yun tekke ɲani. Anta gemme. Sahe. Amma an ga na tegu ŋille mendengene xarlanga, ken Alla mbate ɲa alle mendenge xarla ɲa ganay. Amma ku be no a tekina daga ire munkini har Fatiha inta xarna nonga. Inta ho ho ino mana mana xibare gay. Nan daga suma lumpaga, nan daga na gani, ku be no ga gantu, nan daga kungon ke suidaldi. Golle sunte ke gaye. Idan an ga tegu ti ke maxa timmandi. Ŋa jiki sasa soro lampu sere be gire mengo tu tanga daga na kin kum mana mana. Ncoro ya ku be no ntalle men xaranŋun Fatiha yi. Anti salli jin tunu, anti salli moxo ɲimme tunu. Ŋa jiku kun lampu saso. وصلى الله تعالى وسلم على رسول الله.